atu dezenvolve atletas taekwondo Timor-Leste ba rai-li'ur, no daudaun ne'e Dojang Taekwondo Loriku simu ona konvite ofisiál balun husi rai-li'ur atu prepara atleta sira atu partisipa ba, maibé Dojang refere enfrenta hela problema kona-ba finanseiru. Prezidente Dojang Taekwondo Loriku hato'o kestaun ne'e ba GMN iha Comoro Dili foin lalais ne'e. Tuir lideransa klubu Dojang Taekwondo Loriku daudaun ne'e, klubu refere simu ona konvite ofisiál balu husi Federasaun Taekwondo balu husi rai-li'ur, maibé kona-ba finanseiru mak la sufisiente. Tinan ida-ne'e atu konta dehan konvite husi rai-li'ur ba ami Dojang Akademi Loriku barak tebes. Ami se, ami hetan barak, mas ami agora ne'e ami hi'it liman hela, tanba ami fokus hela ba ami-nia turnamentu. Mas husi fulan Juñu ba oin, ami hetan tiha ona konvite ba turnamentu haat ba rai-li'ur. Indonézia, Koreia, Singapura, iha hotu ona. Só ke buat hotu-hotu halai ba finanseiru, buat hotu-hotu halai ba tempu. Ne'ebé ami sei halo selesaun husi konvite sira-ne'e, ida ne'ebé mak ami sei kompete. Oke, konvite ida ne'ebé hanesan ha'u mensiona na'in haat eventu ida-ne'e. Mas fila fali hanesan ha'u dehan, buat hotu-hotu liuhusi finanseiru. Ami-nia atleta Akademi Taekwondo Loriku prontu atu tuir turnamentu saida de'it. Atu hatán ba konvite saida de'it. Ami prontu. Só ke fila fali ba finanseiru. Buat sira-ne'e ita la'o viajen, ita mós presiza osan para atu gasta para sira-nia presiza bilhete aviaun ho hahán sira-ne'e. Ne'ebé atleta prontu, Dojang Akademi Loriku prontu. Dojang Taekwondo Loriku hahú eziste iha tinan 2022, no antes ne'e mós konsege lori ona atletas balu ba partisipa iha eventu internasionál balu iha rai-li'ur. David Gonçalves, GMN.